Zënter dem 12 November 2014 gouf an eisem Gebai nees en neie Vernissage ausgestallt, ënnert dem Numm Street Photography. An de Gäng vum LG kënnen d'Leit elo zäitgenëssesch Fotoe vun 8 verschiddene Fotografe betruechten a bestaunen. Wéi üblech waren op dëser Soirée och d'Künstler sur place, mat deenen sech de Florian ënnerhalen huet. Léif Kolleegen a Kollegen, erlaabt mir Iech hei häerzlech ze begréissen fir eise Vernissage. Mir hunn am Fong d'Gewunnecht all Joers och eng Fotosausstellung ze maachen an dëst Joer ass de Sujet Street Photography. Majo, ech sinn de Paul Bintner, ech sinn de Grënner vu Street Photography Lëtzebuerg. Ech si 35 Joer al an ee vun den 8 Fotografen. Mir hunn eis Ufank, sou Januar 2013 gegrënnt, zu zwee, de Candy Carrera an ech. Mir hunn wollten zesumme Street Photography maachen, well ech et net méi och wollt eleng maachen. Duerno hu mer no an no hu mer no aner Fotografe gesicht, déi mer och lues a lues iwwer Internet fonnt hunn. Bis dass elo d'lescht Joer nach déi zwee lescht, den David an de Jeff, nach dozou gestouss sinn a mer elo eben zu 8 sinn. Street Photography oder Stroossefotografie, ech wëll net, wat heescht dat eigentlech? Wat kann een dorënner verstoen? Sinn dat Fotoen, déi op der Strooss, an der Strooss gemaach gi sinn, sinn et Fotoen, déi vun de Stroosse gemaach gi sinn. Op jidde Fall hunn ech mer geduet, sinn et Fotoen, déi dobaussen an de Stroosse vun eise Stied opgeholl gi sinn. Déi impressionéieren, déi ongestallten Opname vu Mënschen an der Stad, op der Strooss, eleng oder a Gruppen, déi Dynamik, déi d'Kënschtler gekonnt agefaangen hunn, huet mech absolut Vun der Stroossefotografie iwwerzeegt. An wéi kënnt et, dass dir als Artisten, als Fotografen an enger Schoul ausstellt? Mir si ganz einfach vum Lycée kontaktéiert ginn a mir waren direkt bereet hei matzemaachen. An wat fir en Typ vun Fotograf sidd dir? Gitt dir ëmmer mat engem Foto, mat engem Fotoapparat duerch d'Géigend op der Sich no engem, no enger perfekter Foto oder oder gitt dir eng Kéier, sot dir iech Samsdes moies, sou elo ginn ech mol 10 Fotoe maachen? A wéi leeft dat of? Nee, ech hunn ëmmer e Fotoapparat dobäi, egal wou ech higinn, ob ech an d'Stad ginn oder ech sinn ëmmer e Fotoapparat dobäi. An ech gi meeschtens an der Mëttesstonn ginn ech eraus, well ech jo och nach schaffen, ginn ech an der Mëttesstonn eraus Fotoe maachen duerch d'Stad. Ech ginn dann ëmmer en aneren Tour a probéieren dann interessant Saachen eben ze gesinn. A wann ech se gesinn, dann maachen ech eben eng Foto dovun. Wéi léisst sech déi grouss Villfalt an de Biller hei an der Ausstellung erklären? Jo, dat hänkt eben vu Fotograf zu Fotograf of. Deen een hëlt sech eben Zäit fir Fotoe maachen ze goen, deen aneren dee mécht dat eben méi spontan. D'Leit hunn och verschidden en anere Background oder och aner, ech wëll elo net soen Idoler, mee Virbiller. An der Foto an probéiert dann och deem engem oder aneren no ze äiferen an esou ähnlech Biller dann hin ze kréien an dohier denken ech kënnt dann och déi Villfalt hier. Wéi ass d'Fotoszene zu Lëtzebuerg? Ass dat méi underground oder kann een dovunner liewen oder wéi kann een sech dat virstellen? Mir sinn Amateuren, mir probéieren net dervun ze liewen, mir brauchen dat och net, mir maachen dat reng aus artistesche Grënn. Eis mécht et Spaass Fotoen an der Strooss ze maachen. Wéi d'Zeen elo an zu Lëtzebuerg nach ass, bon ech kennen elo net ausser eis 8 elo net ganz vill aner Streetfotografen, wat sech hoffentlech och nach wäert änneren, mee. Underground géing ech dat awer elo net bezeechnen. Also dat ass awer schonn, et brauch ee sech net ze verstoppen.